mas miskim. Paymi rimariwanku sapa punchaw kallpanchawanku. Graciastam quykiku Dios Taytallay. Qillqaykiqa Dios Taytay, mielmantapas mas miski, hawkayaytam quwan rimarisaqmi. Qillqaykiqa Dios Taytay, mielmantapas mas miski, hawkayaytam quwan rimarisaqmi. Kay pachapi kan quri qullqi ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa. Kay pachapi kan quri qullqi ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa. Kay pachaqa tukunqa qillqaykiqa manamá hawkayaytam quwan rimarisaqmi. Kay pachaqa tukunqa qillqaykiqa manamá hawkayaytam quwan rimarisaqmi. Kanmi kawsay kay pachapiqa ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa. Kanmi kawsay kay pachapiqa ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa. Gloria al Señor, chayna kurutawan takiykusunchik hermananchik Juana Huanca, himnokunata takichiwasun kunan tuta, amén. Gloria al Señor, chay kurunin ñanmi kapuwachkan cieloman rinaypaq. Aleluya, Dios taytanchikmi chay ñan, gloria al Señor, cieloman chayanapaq. Aleluya. Ñanmi kapuwachkan cieloman rinaypaq, chayninta puriytam chayta munachkani. Ñanmi kapuwachkan cieloman rinaypaq, chayninta puriytam chayta munachkani. Waqanqa trompetacionpi, waqanqa, waqanqa, waqanqa trompetacionpi, waqanqa, waqanqa. Mañakuptikiqa payqa salvasunki, chaskikuy Cristota kutiramunqaña. Mañakuptikiqa payqa salvasunki, chaskikuy. Taytay, trompeta waqamunantam suyachkanchik, turikuna, ñaykuna. Amén. Ima kusikuyraq kanqa, aleluya, chay punchaw sapakamanchikpaq, gloria al Señor. Aleluya, gracias Taytallay, hermananchik Juana, himnokunawan takiykachiwasunchik kunan tutapi. Tiyaykuychik turikuna, ñaykuna, amén. Hermana. Gloria a Dios, aleluya. Ñañaykuna, turikuna, rimakaykamuykichik sapankata, hinallataq rimakuykuni siervanchis Esther Castillo, michiqninchis, tukuy sunquywan saludakuni. Hinallataq Facebook ukhupi qhawakamuqkunata, maymanraq chayashanchis ñañaykuna, turikuna, hinantin llaqtaman, Juliaca, Puno, Cusco, Bolivia, hinantinpi qhawakamushanku. Kusikuywan takiykusunchis kay himno, kay himno alabaykusunchis Tayta Diosman. Aleluya. 95 seminarioykista kichaykuysi ñañaykuna, turikuna. Tukuy sunquywan alabasunchis. Aleluya, gloria a tu nombre, Señor, aleluya. Hatunmi kanki, Taytay. Jesusllay, maymantaq risaq, pillamantaq asuykusaq, tukuy sunqu willakuyku, llakillaypas paskariku, mayumanchu. Jesusllay pimantaq risaq yachaqmanchu apumanchu mana manam qamllamanmi Jesus kanki kuyawanki huchallayta mayllawanki almallaytam kallpanchanki chaymi hapipakamuyki yachaykunam pisillawan kallpallaymi chinkariwan imaynataq tarillasaq Jesusllay pimantaq risaq yachaqmanchu apumanchu mana manam qamllamanmi Jesus kanmi kuyawanki huchallayta mayllawanki almallaytam kallpanchanki chaymi hapipakamuyki chaymi hapipakamuyki. Aleluya, aleluya. Gracias, Taytay. Gracias, Padre bendito. Kanki, Señor. Aleluya. Hinallataq maskaykuysi. Himno. Aleluya, gloria a Dios, aleluya. Santo, poderoso Señor. Himno número 2 ta ñañaykuna turiykuna maskaykuysi. Aleluya, aleluya. Maytan riskanki Rumi sunqu churi qunqariwaspayki qunqay sunqu churi hinarispaqa wañuymanmi. Kutimuspaymi uqarikusqayki wiña wiñaypaqmi kawsachikusqayki kutimuspaymi uqarikusqayki wiña wiñaypaqmi kawsachikusqayki. Gracias, Taytay, gracias, Padre bendito. Sumaq alabanzaykimanta, Señor. Kay kamalla nuqawanqa ñañaykuna, turiykuna, ñañanchis continuanqa, gloria a Dios. Gloria al Señor. Aleluya, miskinmi Dios Taytaman alabay, gloria al Señor. Aleluya. Tukuy tutapas kaypi takikuswanmi Dios Taytanchikman. Aleluya. Sayariykuychik turiykuna ñaykuna. Aleluya, Dios Taytaman takiykusunchik kukuruta. Haykan testimonio yuyarikuyta munankichik ñañaykuna turiykuna. Amén. Gloria al Señor, hermananchik Nazaria Aykipa testimonionta willaykuwasun. Pero pasaykamunankama ukuruta takiykusunchik. Gloria al Señor. Aleluya. Gloria al Señor Jesús. Cumplikunñam Diospaq qusqayki nisqan chay kuruwan. Gloria al Señor. Aleluya. Cumplikunñam Diospaq qusqayki nisqan. Cumplikunñam Diospaq qusqayki nisqan. Tukupay punchawpim chaskinki atiyta. Tukupay punchawpim chaskinki atiyta. Chaskikuy atiyta, chaskikuy atiyta, chaskikuy atiyta, chaskikuy atiyta. Atiy, atiy, atiymi Diosmanta hamun. Atiy, atiy, atiymi Diosmanta hamun. Gracias Taytallay, gloria al Señor, aleluya. Chay kusikuywan ñañaykuna tiyaykuychik, gloria al Señor. Hermananchik Nazaria pasaykamunqa, gloria al Señor. Huk anciana, aleluya, hatun inspiración, gloria al Señor. Unay wataña Dios Taytanchikta sirvikun, gloria al Señor. Aleluya, willaykuwasun testimonionta. Amén. Haykam saludankichik, hermananchik Nazaria, ñuqanchik. Gloria a Dios, bendito, gloria a Dios. Doy gracias al Señor. Primeramente, gracias Taytay, kay pachanapas unanchaq Taytay. Qam permitinkiraq Taytay, hamunasqaykipiraq kachkani. Gracias Taytallay, aleluya, gloria a Dios. Oh, precioso Padre, Taytay, hatun kanki, chuya kanki, qamllam Taytay, gracias. Manam pipas kanchu qaminaqa Taytay, gracias, aleluya, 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 gloria a Dios. Gloria a Dios, gracias kachun Taytanchikman, ñañaykuna, turiykuna. Gloria a Dios, Tayta Dios ima sumaqmi. Willakusqaykichik kanan, gloria a Dios, maymanta kasqayta, ñuqa kani Ayacucho lawmanta, Parinacocha, Paucar Sara Sara, turiykuna, ñañaykuna, gloria a Dios. Willaykamusqaykichik Taytanchik imata ruran ñuqawan. Gloria a Dios, kay testimonioyta, ñañaykuna, turiykuna. Ñuqa ima viday ruwana ñuqapi vidaypi mana Tayta palabran riqsispa. Ñuqa purinani ñawpa, gloria a Dios. Karunchasqa. Religiosa warmi karqani, nispa Arequipakunata viajarqani. Virgen chapikunaman promesakuspa, gloria a Dios, aleluya. Ima sasachakuymi mana Tayta Dios riqsispa. Creenchik cuadrokunapi, religiokunapi purinchik, gloria a Dios, chayna purirani ñuqa. Ñañay, turiy, gloria a Dios. Pero hatun hatun misericordiampi Taytanchik huk punchaw rimapay. Ah, ya, me estoy sacando. Disculpen. Gloria a Dios, aleluya. Perdonaykuwanki ñañaykuna. Gloria a Dios, chaynan kara purirqani ñuqa Tayta Diospaq. Karunchas mana riqsispa joven vidaypi. Huchapakuspa, gloria a Dios, llapanchik mana Tayta Diospaq huchapakunchikmi. Ima sumaqmi Tayta Dios makinpi purinchik riqsiykuspaqa. Payman hapipakunchik, sigurakunchik, paymi yanapawanchik imapipas. Unqusqa kaptiykipas, ima problema, ima ñan hamuptinpas paymi yanapaykuwanchik. Manam sapallanchikchu kanchik, Tayta Dioswan chaskiruspaqa paymi yanapaykuwanchik, paymi yanapaykuwara ñuqata. Huk tiempo unqusqa rikukurani, hemorragiawan wata watastin mana sanuyaq, pero Taytanchik chay riqsik chay invitaykuwara huk hermano, hinaptin rirani predicaman, palabran kachkasqa, gloria a Dios kanan hina. Niwan palabrantakama niwan ya warmi, mana arrepentikuspaykiqa rinki infiernomanmi nispa, gloria a Dios palabrantakama, aleluya. Wawaykikunam ñakarinqa nispa, hinaptin ñuqa nirani. Amaya wawaykunaqa ñakarichunchu, amaya rinasaq infiernoman risaq Taytay perdonayku nispa chay hora asuykurani, chay primera vez punchaw 28 yaykuykuspa, gloria a Dios palabrantakama rimapayaykuwaptin. Tayta Dios imaynam rimapayakun, ñañaykuna, haykachkanan primera vez kaypi kachkankichik, uyaris Taytanchikta ya chaskikuychik. Amaya perdikuychik, hatun hatun bendicionmi Tayta Dios chaskikuyqa. Mejor mamaykimanta, mejor wawaykimanta, mejor esposoykimanta, mejor riquezaykimanta trabajes, mejormi Taytanchikqa, gloria a Dios. Aleluya, ama apapakuychu trabajoykichik ñañaykuna, turiykuna. Chay usyaqllam, tukuqllam, gloria a Dios, aleluya. Pero Tayta Diosqa manam dejawasunchu. Qusayki dejarusunkiman, wawayki dejarusunkiman. Mamaykipas taytayki, pero Tayta Diosqa manam dejakunchu. Payqa kuyachkasunki, maypi sapallaykichu kanki, manam. Paymi compañasunki urqu puntapipas, gloria a Dios, aleluya. Sapallaykichu manam kanki, payqa waqaychasunkim. Consuelaykusunkim, gloria a Dios, chayñan Taytanchik rimapaykuta consuelaykuwan. Chay puchamanta ñuqa atikuni Taytanchikta, gloria a Dios, aleluya. Manam saykunichu Taytanchik atikuyta unquspa iquyaruspa quizás mana hamuranichu gloria kay unquykunapipas. Tayta Dios milagro ruwaykun vidaypi, gloria a Dios, aleluya. Doctor niwan qamqa milagro kanki, mana oxígeno qam necesitawaq karani nispa, pero ñuqa wichuni más rápido, gloria a Dios, accidente na pasarwan, mana ñuqa chay unquypas yacharanichu. Empujadora carrillachu, carruchu, imacha mana yachakunipaschu, gloria a Dios. Pero chay puncha mana alliskarani ñuqa chaywan, mana musyakuranichu unquypas aparachu, imaynacha, Dios yachan. Gloria es único. Ma yachakunipaschu kanan punchawkama. Pero hatun milagro ñaqa qamqa huk milagro kanki nispa, gloria a Dios. Ari ñuqa Dios wawan kani, an con razón nispa niwan doctor, pues gloria a Dios. Ima sumaqmi hatun Dios ninchik, tukuyta pasachiwanchik. Cuidawanchik, gloria a Dios, aleluya. Chaynapakuychik ñañaykuna, turiykuna, qamkunapas, gloria a Dios. Ama confiakuychik imaykipas, imaykipas pasajerollam. Primeroqa taytanchikmi valin, manam ñuqa manchakun taytanchikman hamukunim karu hamunaypaq, ari niwan wawaypas amam rirunkichu. Hapirusunkichu unquyqa nispa, gloria a Dios, sukita huknin ama lluqsinkichu ranti. Ñuqa pasakamun el domingota, gloria a Dios, nini ñuqa ima manchakusaq. Ñuqa tayta Dios hapikuni paycha munasqanta apawanqa nispa upallalla pasakamuni wawaykunam willanichu, gloria a Dios. Aleluya. Bakira baba baysira baba bays. Aleluya, gloria a Dios. Alabanza, no tayta presencia sintiykuni suma sumaqta, gloria a Dios, aleluya. Ima sumaqmi kay taytanchik wasinpi, ima sumaqmi presencianpi, gloria a Dios. Yanqallam imapas engañasunkiman ñañay, turiy, trabajopas allinmi trabajakuy, pero ama descuidakuychu taytanchikmanta ñañay, turiy. Ima sumaqmi taytanchik makinpi kawsay. Ima sumaqmi, pero karupiq manam sintinkiñachu presenciantapas. Chiriyaruspayki hukmanyaspaña purinki. Manam igualñachu, gloria a Dios. Aleluya, chay ñañanchik, gloria a Dios. Llaqtanchikkunapas uyarikuchunchik runa masiykuna, ñañaykuna, uyarikuwak Ayacucho, wak Andahuaylas. Quizás hawamuwachkanchik, uyarikuchkanku. Maskay taytanchikta, ñañaykuna, turiykuna. Paymi hatun Dios consuelasunki, yanapasunki imamantapas mañakunallam. Payqa qullqiyuq millonario, payqa manam faltachikunchu ni tomanaykita ni pachanaykita, gloria a Dios, aleluya. Almallaymi alabasun taytay, gracias taytay, aleluya. Chaynam kachkan ñañayku ñuqapaq warmi, mana que willakurayki ñuqapaq qanchis wawaykuna qarikama ñañaykuna, gloria a Dios, que upallallapas qaynakuna mana willaraykichikchu, pero wawaykuna ñuqapaq qarikama, gloria a Dios, qanchis. Gloria a Dios. Aleluya, huknin wawaymi taytanchikman servikuchkan. Para gloria de Dios, gracias quni taytanchikman. Ima sumaqmi. Chawallay hapipaykuspaymi manikuni. Imallapas mañakuy wawallay, ñuqapas mañakuchkani nispa. Willkachaykunapas, nuyraypas huk cara manam taytanchik palabranta munarachu, pero ima sumaq taytanchik ruwaran mañakusqayrayku, taytanchik sumaq moldeaykun kan nuyrayta. Nuyraykunaqa taytanchik servikuchkan para gloria a Dios. Chinchapi, gloria a Dios, oracionniykita mañakuykichik ñañaykuna, turiykuna. Mana facillachu kay caminoqa, taytanchik caminoqa, gloria a Dios. Aleluya, mañakusi tayta ñañaykuna, mañakapuwaychik. Chaypim kachkan chawallay imaynapi suqta wawankuna, chay wawantinmi chaypi kachkan, gloria a Dios. Hatun regalo chuykuwan Señorninchik, gracias kachun. Chayllam ñuqa taytaymi capaz más kanman ñañaykuna, turikuna, siervanchik salvakuni. Taytanchik ya bendecichun mastaraq. Qamkunatapas mastaraq warisunki turi ñañaykuna. Ama manchakuychikchu. Manam ñuqa manchakunichu, kanapas kay irani ñuqap kachkani. 76 niypi, pero mana manchakunichu. Maymanpapas chaymanmi ñuqamantaqa, gloria a Dios, alipaywanqa. Mayman niwaptinqa pasaymanmi, maymanpas mana manchakunichu. Gloria a Dios, aleluya. Ima sumaqmi Tayta Diospa makinpi kawsay, ñañaykuna, turiykuna, ama descuidakuychu. Kuya kuyakuqmi Diosninchikqa mana faltachisunkichu ni tomanaykita, ni mikunaykita, ni pachanaykita. Qamkunaptapas wawaykichikta uqarinqam ñañay mañakuy. Mañakuy, ñañay turi, vigiliakuy, ayunakuy. Quizás kaynan manaña kay pacharikuwankichu ñuqata, ñawpaq 28 tiyakuqña kani, wasitañam ruwarukurani ñuqaqa ñañay. Quechuapipas castellanopipas kayninpi winaykukuspa karani ñañaykuna, turiykuna, gloria a Dios. Mana facillachu, pero taytanchik uyarikun mañakusqaqa, gloria a Dios, aleluya. Maravilloso, gracias kachkaykamalla ñañaykuna, turiykuna. Taytanchik bendecikunchik hatunpi qamkunamanpas ñañaykuna, gracias kachun, gloria a Dios, aleluya. Kaykamalla ñuqawan ñañaykuna, turikuna, hermana Santiago, que el Señor les bendiga mucho, mucho. Siga adelante, ñañaykuna, turikuna. Ama desmayas. Dios le bendiga, hermano. Gloria al Señor, aleluya. Más más testimonio, gloria al Señor. Dios tayta, aleluya, hermananchiktapas waqaychaykun kay unquykunamanta, gloria al Señor. Aleluya, sayariykusun turiykuna, ñaykuna, kurukunawanpas takiykusunchik Dios taytanchikman. Gloria al Señor, hermananchik Paulina, pasaykamunqa kurukunawan Dios taytanchikman. Alabaykachiwasun, amén. Gloria al Señor, ñañay Paulina, pasaykamay, gloria al Señor. Aleluya, gracias taytay. Gloria a Dios, aleluya. Gloria al Señor. Turikuna, ñañaykuna, Dios taytapa sutinpi rimakuykuykichik llapaykichikta. Gloria al Señor Jesucristo. Dios tayta saminchasunkichik turi ñañaykuna. Gloria a Dios, aleluya. Kay horaspi Dios taytanchikman alabaykusunchik. Gloria al Señor Jesucristo. Chaypi makikita uqarispayki mañakuy Dios taytanchik kaypi kachkan. Gloria a Jesús, aleluya. Yanapawayku taytay kay horaspi, qammi kaypi kachkanki, Señor. Hatun kuyakuynikim taytay ñuqaykupi, qhawariy wawaykikunata, Señor. Sunqullaykutam taytay ofrendata hina humuykiku qamman, Señor. Qampuniya, Señor, munaychakuy kay vidaykupi. Qamya taytay muyuriy kaypi llaqtaykipi, Señor. Atiynikiwan, Señor Jesucristo. Chuya Espíritu yanapaykullawayku ama hina kaspa. Wawaykikunaman huntaykuy kusikuywan. Gloria a Dios, aleluya. Dios taytallay, kaypim kachkanki, papay. Achka ñuñaykuna munku sasachakuywan. Mana facilllachu taytay wasikiman chayaramuy. Pero kaypim tarikuniku, Señor. Munaychakuy sapa vidapi Dios taytay ama hina kaspayki, Señor. Aleluya, gloria a Dios. Aleluya, gracias taytay qamman kachun. Gracias, Señor Jesucristo, aleluya. Gloria a Jesucristo. Takisunchi Dios taytaman alabasun, gloria al Señor. Makikita taytay haywari llaqtaykiman. Makikita taytay kuyakuynikiwan. Makikita taytay haywari llaqtaykiman. Makikita taytay wiña wiñayman. Makikita taytay haywari llaqtaykiman. Makikita taytay kuyakuynikiwan. Makikita taytay haywari llaqtaykiman. Makikita taytay wiña wiñaypaq. Hinalla yupaychasaq pay hamunankama. Kay pachapi ima kaqpas mana wiñaypaqchu. Tristeta suyachkani. Gloria a Dios, qawayta aleluya. munani. Gracias, Hinalla Tayta Dios yupaychaspay mío. qawasaq. Makikita taytay haywari llaqtaykiman. Makikita taytay kuyakuynikiwan. Makikita taytay haywari llaqtaykiman. Makikita taytay wiña wiñaypaq. Takistinmi suyallachkani, mañakuspam suyallachkani, salvaqnillay Diosnillay, utqaymanñam kutimunki. Ñuqam suyachkaykiku. Kutimuspa pusakullaway, maypi kasqan reinollaykiman, mana waqay kasqanpi, quchukullam almallay. Kutimuspa pusakullaway, maypi kasqan reinollaykiman, mana waqay kasqanpi, quchukullanqam almallay. Qawani ñispa qespichisqa Gloria a Dios, aleluya. Santo. Taytay, kaypim kachkanki, Señor, aleluya. Gracias, qamman kachun, Taytay. Hanaq pacham suyawan, listoñam kachkan. Gloria a Dios, aleluya. Alabay tukuy sunquykiwan. Alabay chaypi Dios Taytanchikman, gloria a Dios, aleluya. Taytallay, gloria a Dios. Chuyakunallam yaykunqa. Chuyakunallam yaykunqa. Kasqanman, chuya wasinman, chuyakunallam yaykunqa. Chuyakunallam yaykunqa. Chuyakunallam yaykunqa. Hanaq pachaman, Chuya wasinman, chuyakunallam yaykunqa. Maranata ñuqanchikwan, Jesucristom hamunqaña. Maranata ñuqanchikwan, Jesucristom hamunqaña. Kusikuypas hawkayaypas sunqullayman huntaykun. Kusikuypas hawkayaypas sunqullayman huntaykun. Maranata ñuqanchikwan, Jesucristom hamunqaña. Maranata ñuqanchikwan, Jesucristom hamunqaña. Kusikuypas hawkayaypas sunqullayman huntaykun. Kusikuypas hawkayaypas sunqullayman huntaykun. Maranata ñuqanchikwan, Jesucristom hamunqaña. Maranata ñuqanchikwan, Jesucristom hamunqaña. Gloria a Dios, aleluya. Gloria al Señor. Chaynaqa ñañanchik puntaman, gloria al Señor. Kaykamalla ñuqawan, gloria al Señor, aleluya. Saludakuni mamanchik pastoranchik Esther Castillota, gloria al Señor, aleluya. Gracias, Señor. Gloria al Señor Jesús, aleluya. Gracias, Tajunchik, gloria al Señor. Kay sumaq tutamanta, gloria al Señor, aleluya. Chaynaqa turiykuna ñaykuna kay hora chayaramun hatun bendición. Gloria al Señor, Dios Taytapa palabran uyarikuy, gloria al Señor. Aleluya, ñuqapa hatun bendición ni Dios Taytapa michiqninman sierva Esther Castilloman presentaykuy, aleluya. Gloria al Señor. Haykam saludanchik, pastoranchik también. Gloria a Dios, Tayta saminchasunkichik turikun Gloria a Dios. Gloria a Dios. Aleluya. Dios Taytanchik saminchasunkichik. Ñañaykuna, turaykuna, amén. Aleluya, gloria a Dios. Huktawan Dios Taytanchik saminchasunkichik. Llapaykichikta. Payman kachun gloria, alabanza. Amén. Dios ninchikman kachun gloria, alabanza. Kusisqachu rikukunchik. Tayta Diospa wasinpiqa kusisqam rikukunanchik. Mana manchasqachu. Kusisqa. Amén. Aleluya. Kusisqam. Aleluya. Imaraykun kusikusun Tayta Diospa wasinman chayaykamusqanchikrayku. Tayta Dios chayachimuwasqanchikrayku. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria kachun Taytanchikman. Allinchu kachkan sonido. Gloria a Jesús. Un poquito más. Aleluya, aleluya. Gloria kachun taytanchikman. Amén. Kusisqam rikukunchik ñañaykuna. Tayta Dios alabaqmi chayamunchik kay wasinman. Gloria a Dios. Llapaykichikta napaykuykichik. Perú suyupi, llapallan llaqtapi Tayta Dios saminchasunkichik llapaykichikta. Wak Huancavelica llaqtapi, Ayacucho llaqtapi, Apurímac, Cusco, Ayaviri, wak Bolivia, Chile, Argentina, chaylawmi wak llapallan suyu, llapallan mundo kay planeta ukupi runakunamanmi ñuqanchik napaykunchik. Amén. Llapallan quechua rimaqkunaman, ñañaykuna. Amén. Aleluya, kaypim. Aleluya, saludamuwanchik. Kay plataforma ukunmantam ñuqanchikta saludamuwanchik. Aurora Yucra, haykam chaskikunkichik. Ñañallay Aurora, gracias. Amén, napaykamuwankiku, hermanunchik Javier, Daniel Cruz, Reina Wilcas, aleluya. Lirkaymanta, haykam kusikunkichik Lirkay llaqtawan. Tayta Dios saminchachun Lirkay llaqtata, Tayta Dios salvachun Lirkay llaqtata, amén. Aleluya, chay Diosninchikpa llaqtan runasimi rimaqkuna. Elizabeth Ataypoma, Tayta Dios saminchachun, Edwin Sicha, Juan Fran, Toribio López, Mariela Colaco, Raúl Belito, Dina Morales, Giovanna Cuaquira, haykam chaskikunchik saludukunata, Tayta Dios saminchachun, amén. Ñañanchikunata, amén. Gloria a Dios, kusikunchikmi, kunan uralla, aleluya, llaqtamasinchikkunawan tupaykunchik kay redes ukumanta, amén, redes sociales nisqanpi, amén. Ya lluqsichkanchik, amén, YouTube plataformapi y Facebook, amén, plataforma ukukunapi, amén. Kusikunchikmi runasimi rimaqkuna imaynam manejachkankuña kay redeskunatapas, amén. Kay pandemia ukupim yacharunchik chaykunatapas, amén. Aleluya. Kichaykuychik Diosninchikpa qillqanta, Juan capítulo 3, amén. Verso 17. Aleluya. Verso 16, 17. Amén. Aleluya. Kunanmi ñuqanchik hawasunchik, yachasunchik, llapallan mundo yachanqa, llapallan runasimi rimaqkuna uyarikunqa qillqanta, hinaspam ñuqanchik yachasunchik. Aleluya. Kay salvacionqa Jesucristollamantam hamun. Tayta Diosllanmantam hamun. Pay sapallanmi salvakun. Chaytam umaykiman churanayki, sunquykiman. Chaymantam ñuqanchik rimasunchik. Amén. Doctrina tardim kunan, doctrina, allin yachachikuykuna, miembro de la iglesia kanaykipaq, hanaq pachaman chayanaykipaq. Chaymi ham, aleluya, rikunayki kay sapa martesmi kachkan doctrina quechuapaq. Amén. Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritumpa sutinpi. Aleluya. Juan 16 y 17. Amén. Juan raki kimsa. Amén. Y patachi chunka suqtayuq chunka qanchisniyuq. Gloria castellanopi Juan 3, versos 16 y 17. Nuevo Testamento. Diosninchik, amén. Llapaykichikñachu. Aleluya. Ninmi kaynata. Diosqa ancha anchatam runakunata kuyarqa. Chaymi sapallan churinta qumurqa. Pipas paypi iñiqqa manam mana mana wañunanpaq, aswanqa wiñay kawsayniyuq kananpaq. Diosqa manam churintaqa kay pachamanqa kachamurqa runakunata condenananpaqchu, aswanqa salvananpaqmi. Aleluya. Ima ninmi? Diosqa manam churintaqa kay pachamanqa kachamurqachu runakunata condenananpaqchu, aswanqa salvananpaqmi. Taytay Diosllay, qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Hatun Diosmi kanki, kuyakuyniyuq Diosmi kanki. Taytallay, aleluya, gracias. Aleluya, kuyayki, yupaychaykim, taytay. Wischuy llapa supay, llapa mana allinta. Saminchay, taytallay, wawaykikunata. Wak Ayacuchulawpi, Apurímac, Pampas, Tayacaja. Aleluya, wak Cusco, tukuy lawpi, taytallay. Aleluya, runasimi rimaqkuna, taytay. Aleluya, uyarikamuchkan, almanta salvachkanku, qillqaykipi iñikuchkanku. Taytay, yanapay paykunata, wischuy llapa mana allinta, salvay, taytay. Aleluya. Gracias, papallay. Gracias, Diosllay. Haykam gracias ninkichik ñañaykuna. Aleluya. Tiyachaykuychik. Gloria a Jesús. Tiyachaykuychik. Aleluya. Hinaspaykichik. Kunan yachasunchik ñañaykuna imayna Diosninchik kuyawasqanchikta. Kawsaq Diosmi kuyawanchik llumpa llumpayta. Chaymi aleluya kachamurqa, pitam kachamurqa? Señorninchik Jesucristota. Kuyawaspanchik wiñay kawsayta quwananchikpaq, hatun saminchayta chaskikunanchikpaq. Manam ninmi kay qillqapi, manam payqa kachamurqachu Señorninchik Jesucristota condenawananchikpaqchu. Amén. Infiernuman apawananchikpaqchu. Aswanqa ninmi qillqan ñuqanchiktaqa, aleluya, pay kuyawaspanchik, Cristonchik hamun kayman wiñay kawsay quwananchikpaq. Wiñay kawsay quwananchikpaq. Imarayku llumpaymi kuyakuy, ancha anchatam pay kuyan, ancha anchatam runakunata kuyarqa. Yachankichu pim kuyanman Tayta Diosninchik hina? Manam kanchu pipas kuyasuqniyki qamta. Tayta Diosmi kuyawanchik llumpa llumpayta. Chayraykum apakachamurqa Cristonchikta. Amén. Ale paypi iñispa manaña wañunanchikpaq, aswanqa wiñay kawsayniyuq kananchikpaq. Arí, runakuna wañun, pero chaymantaqa hatarisunmi. Amén. Iñiqkunaqa hatarinqam. Aleluya, Cristo kutimuptin ñuqanchikqa, aleluya, ripukusunmi hanaq pachaman. Haykam kusikunkichik. Amén. Chaymi kusikunanchik. Kusikunanchikmi ñañallaykuna, turallaykuna. Wakinkunam rimanku llutanta. Manam chayqa ama iñiychu, yanqam, yanqam. Pero manam paykunaqa riman umanpi hamusqanta, pero mana riqsinchu Diosninchikpa qillqanta, mana riqsinchu Tayta Diosta, mana yachanchu kay salvacionmanta, pero qamqa yachachkankiña. Qamkunaqa yachachkankichikña, qamkunaqa sientinkichik sunquykichikpi imayna Tayta Dios llumpay kuyakuyninwan uqariykuwanchik, musuqyaykachiwanchik, kusiykachiwanchik. Aleluya, allin kawsayman apaykuwanchik, kuyawasqanchik rayku, kuyawasqanchik rayku. Imatapas payqa ruwan ñañaykuna, turaykuna, kuyawasqanchik raykullam, kuyawasqanchik raykullam. Amén, manam paypa kanchu ima interés ñañaykuna ñuqanchikpi. Payqa manam necesitanchu qullqinchikta, mana necesitanchu imatapas. Payqa ñuqanchikta kuyawaspanchikmi, aleluya, unanchaykuwanchik kay pachapi, ñuqanchik payta yupaychananchikpaq, paypi kawsananchikpaq, saqrata wischunanchikpaq, almakunaman willakunanchikpaq, hatun Diosninchik kasqanta. Aleluya, chaymi qam yachanayki. Salvacionqa manam, manam, aleluya, ima religionpichu, nitaqmi, aleluya, hamunchu, amén, aleluya, ima runa, runa, runa masinchikpi, wañuq runapi, wañuq sacerdotekuna, curakuna, papakuna kan, aw, religión tradicional, amén, kuyanku paykuna iñinku chay religionpi, amén, paykunatam, chaymi paykuna piensan salvakunapaq, huchanchikmanta salvakunapaq, hakuchik, amén, curaman nispasanku, imapaq, confiesakunanpaq, huchanmanta willakunanpaq. Haykata rirankichik chay curakunaman, huchaykichikta willakurankichik, kayta ruwarani, haykataq mana nunca rirankichikchu curaman, haykataq rirankichik curaman, sacerdoteman chay católicoman, confiesakuq rirankichik, aw? Amén, perdonasurankichikchu? Mana, curri risakam Ave Mariata nisuranki. Akuchi risakuspayki hawka hinalla, hinalla huchapakuy nisuranki. Mari salvon kanki nisunki. Nitaq yachanchu salvacionmanta. Pero qillqa nin, manam kanchu ni ima runa wañuq runapi salvación. Imapim kan salvación? Cristollanchikpi. Kawsaq Diosninchikpi. Kawsanmi Diosninchik. Kawsanmi Diosninchik. Gloria a Dios. Aleluya. Chaymi. Qam yachanayki ñañallay. Aleluya. Imaynam, aleluya, qallariyninmanta iglesia qallarirqa, amén. Kichaykuy Hechos librota. Hechos librota kichaykuy, aleluya. Chayqa primeros cristianos, chaypim qallarirqa Tayta Diospa llaqtan. Amén. imaynam paykuna hallarirqa kay obrata, suma sumaq obrata, hatun atiywan. Hechos 4:12, chaypi qawaykuy, amén. Kaypim kachkarqa Pedro, Pedro, aleluya, apóstol Pedro, amén, Chuya Espirituwan huntasqa, aleluya, chaypipas pay kay judío runakunaman willarqa, aleluya, salvacionmanta. Chaymi nin, verso 11 pi nin, chay sanoyaruq runaqa imam pasachkarqa, suchu runata sanoyachisqanmantam, aleluya, paykuna piñallaña karqaku, imaynataq kayta ruwanku nispa. Paykuna kusikunanmanta aswan piñakurqaku. Chaynam runakuna, ñañaykuna. Allinman Tayta Dios apawanchik, runakuna piñallaña. Iman uyaykun chayman, iman wakin karqa borracho, millay runa, chaypi paykuna kusikurqaku. Pero chay runa manaña tumanchu, warminta kuyakun, allin kawsakuptin, piñallaña runakuna. Chaynam karqa kay tiempopipas. Hatun milagro karqa, paykuna imanasqam chayta ruwanku nispa. Chay sanoyaruq runata Pedrotawan Juanta mana kacharispa hatikacharqa. Aleluya. Hinaptinmi lliw runakuna admirakuspanku paykunaman huñunakurqaku. Karqa imaraykum paykuna yaykur, aleluya, juntanakurqa o paykunata hatirqa hatun atiy vidanpi kasqanrayku. Aleluya, Pedropi karqa atiy, llumpay atiy. Amén. Poder karqa, Santo Espíritu vidanman hamurqa. Chuya Espíritu vidanman hamurqa. Chaymi paykuna huñunakurqaku paykunawan. Pedroñataqmi hamusqankuta qawarispan nirqa, Israelpa mirayninkuna, chaypi nirqa, imanasqataq admiraspallaña qamkuna kachkankichik? Imanasqataq ñuqaykuta qawawachkankichik qamkuna? Manam kikillaykumantachu, nitaqmi ñuqaykupa atiyniywankuchu kay runataqa, aleluya, purirachiniku. Gloria al Señor. Sino, pipa sutinpim karqa, Señorninchik Jesucristopi. Amén. Chaymi Hechos 4:12, aleluya, nin, Jesusmanta hukpiqa, qaway Bibliata, Jesusmanta hukpiqa manam salvación kanchu. Payllapim atiy kan salvawananchikpaq. Manam kanchu salvación. Kay pachapiqa nitaqmi huk sutipas kanchu salvakuqa. Ichaqa Jesuslla. Pim salvawanchik? Jesucristo sapallanmi. Jesucristo sapallanmi. Chaymi paypi hapipakunayki, payta hatikunayki, payta mañakunayki, musuqyachisunaykipaq, almaykita salvananpaq. Aleluya. Kay tiempopi, sasachakuy tiempopi, millay runakunapa ukunpi, huchasapa runakunapa ukunpi ñuqanchik purinchik. Aleluya. Paykuna piñakunku, piñakunanpas kaptin, ñuqanchikqa ñawpaqmanmi risunchik. Ama kasuspanchik, Cristota kasukuspa, kay evangeliota kasukuspa. Amén. Hinaspa ñuqanchik tukuy sunqunchikwan yachananchik, manam salvawasunchu ni ima pastorpas, ni pastora, ni taqmi papas, ni taqmi sacerdote, cura, ni pipas. Pillam salvawasun? Cristollanchik. Haykam alabankichik Tayta Dios. Cristollanchik, Cristollanchik. Hinaspapas huchaykitaqa willakunayki pimanmi? Señorninchik Jesucristo payman. Paymi kachkan espiritumpi. Chiqappunim ñuqanchikwan kachkan. Paymi munan asuykunaykita. Paymi munan rimapayanaykita. Rimapayay, iñikuy, salvasunkim, musuqyachisunkim. Tayta Diosqa hatunmi, kuyasunki. Aleluya, payllapim salvación. Manam kanchu huk salvakuqa. Cristollanchikmi, Cristollanchikpunim. Aleluya. Chaymi Pedro willakurqa, manam kanchu qamkunaqa. Pitataq maskachkankichik? Hukllam, Jesucristo sapallanmi. Pay chay runakuna, sacerdotekuna sipiyta munarqa, porque paykuna nirqa, ñuqaykum religionniykum valen, ñuqaykum valiniku, ñuqaykum kaniku. Paykuna karqa, aleluya, kusatukuq runakuna, amén. Aleluya. Chaymi Lucas 19, Señorninchik Jesucristo, aleluya, chaypipas rimachkarqa, aleluya, Señorninchik Jesucristomanta. Imamantaq Señorninchik Jesucristo hamurqa? Aleluya. Lucas 19, ñachu chay Bibliaykichikta kichaykuychik. Amén. Lucas 19, amén, verso 10. Gloria al Señor, aleluya. Amén. Kaypi nin, aleluya, runapa churinqa chinkasqakunata maskasmi, maskaspa salvaqmi hamurqa. Amén. Gloria al Señor. Aleluya. Kaypim kachkan huk runa, gloria al Señor, Zaqueo sutiyuq. Kay Zaqueo karqa, aleluya, huk impuesto cobraq runa, oh? Al cobraq runa impuesto. Amén. Publicano karqa, huchasapa karqa. Amén. Chaykunaqa hatun chiqnisqa karqa, Zaqueo. Pero uyarirusqa, ciertochu kan salvación. Qespichikuna, qespichinachu almanchikta. Wañuspaqa ciertochu huchasapa kaspay infiernoman risaq. Entonces mejor yari qawaykamusaq pitaq chay Cristo. A ver, rikurimusaq, willakuchkanku achkallaña runakuna, judío llaqtapi runakuna rimar, aleluya, paykuna, aleluya, llapallan llaqta yacharqa Cristomanta. Zaqueopas uyarirusqa, hinaspan qawayta munasqa, riqsiyta munasqa. Haykam riqsiyta munankichik Cristota? Riqsiyta munaspanchikmi kaypi kachkanchik. Kaypim ham iñiy hamusunki kay palabra uyarikuspayki. Chaymi Tayta Diospa wasinman hamunanchik, Tayta Diospa qillqan uyarikuspa iñiyniyuq kananchikpaq. Chaymi Zaqueo, aleluya, kachkarqa chaypi noticiawan rirusaqya, pero karqa uchukchalla Zaqueo. Hinaspansi, aleluya, sacha hawanman churarus hawasqa. A ver, chay pasachkasqa Cristo, alto runakuna mana atisqachu seqarparisqa patan hinasqa hawaspa. Cristonchik yacharqaña pay riqsiy munasqanta. Tayta Dios yachanmi mana riqsiy munasqaykita o riqsiy munasqaykita. Pay riqsin sunquykita. Zaqueopa sunqunta rikurqa hinaspa nirqa, Zaqueo, aleluya, uraykamuy, uraykamuy. Kunanmi ñuqa munani wasiykiman chayayta. Ima sumaqmi wasinchikman chayaykamun Cristonchik, amén. Ima allinmi ñañaykuna. Espiritunpi chayamun Cristonchik wasinchikman. Kunanmi chayamusaq, qanwanmi mikusaq nispa. Hinaptin runa judiokuna nirqa, imapitataq hayachkan Cristo? Cristonchikqa manam pimanpas hayapakunchu. Cristonchikqa kuyawanchik llapachallanchikta. Wakchakunata masta kuyan, payqa aswan purirqa wakchakunawan, mana apu runakunawanchu payqa ancha purirqa, wakchakunawan puriq, pobrekunawan puriq, unquqkunawan, huchasapa runakunawan. Chaymi ñuqanchikman hamuykun salvación, huchasapa kasqanchik llapanchik karqanchik, huchasapa, haykam huchasapa karqanchik, llapanchik karqanchik huchasapa. Gloria a Dios, criticarqa Cristonchikta, ima juntakuchkan aka publicano runawan, nispa nirqaku. Chaymi pay nirqa, ñuqa hamurqani huchasapa runakunapaqmi, unquqkunapaqmi. Mana ñuqa hamurqanichu sano runakunapaq. Santo runakunaqa necesitanchu imatapas salvacionta. Pero kay pachapi manam pipas kanchu sano, manam pipas kanchu chuya, manam kanchu. Amén. Llapanmi kachkan runakuna nacisqanmanta pacha kay ukumpi kachkan hucha. Munanchu, rebeldía hamun. Amén. Piñakuylla hamun. Pero Cristonchik sunqunchikman chayamuptinmi hamun kuyakuypas, allin kawsaypas. Chaynachu manachu. Aleluya, alabay Diosninchikta. Ima hatunmi Diosninchik. Ima allinmi Tayta Diosninchik. Chaypim pay, aleluya, Zaqueo hatun bendicionta tarikurqa. Gloria al Señor, aleluya. Hatun bendicionta. Chaymi Señorpa verso 9, chaymi Jesusñataq nirqa, kunanmi kay wasiman salvación chayaramun. Imataq pasarqa? Señorninchik Jesucristo chayaykurqa Zaqueopa wasinman. Aleluya. Chaypi convido karqa, mikurqaku chaypi. Aleluya. Kay runapas Abrahampa mirayninmanta kaqmi. Ari huchasapa karqa, pero Tayta Diospa unanchasqan runa. Abrahammanta mirayninmi. Llapallan huchasapakuna merecen huchanmanta wanakuqkuna, Tayta Dios maskaqkuna, Tayta Dios kuyaqkuna, salvo kayta. Ima nirqam palabranpi, amén. Cristonchik kikin nirqa, manam pay hamurqachu runakuna condenananpaqchu, aswan salvananpaqmi. Chaymi Cristota ham chaskikunayki, Cristota ham, aleluya, ham riqsinayki. Ama qam wischupakuychu. Achkan wischupakunku, mana munanchu. Ama rimapayawaychu, mana, mana, mana. Diablokunam chaykunaqa nin, manam diablochu. Diablokunaqa huchasapakunam, chay Satanás hatiqkuna. Pero ñuqaykuqa manam Satanastachu hatikuniku, Cristotam hatikuniku. Aleluya, hatun Diostam hatikuniku. Chuya kawsaymanmi ñuqanchikqa yaykunchik. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Pay nir kay wasimanmi salvación chayaramun. Imanasqam salvación chayarqa chay wasiman? Amén. Zaqueom rikuyta munarqa. Zaqueom salvakuyta munarqa. Qespichiyta almanta munarqa. Hinaspa pay rikuyta munarqa. Tayta Dios riqsirqa sunqunta. Imaynam qampa sunquykitapas riqsin Tayta Dios. Payta kuyasqaykita yachan. Chaymi apamusunki wasinman. Salvasunaykipaq, Chuya Espíritu qusunaykipaq, qam kay palabra entiendenaykipaq, hatun kuyasusqaykita yachanaykipaq. Aleluya. Runapa churinqa chinkasqakunatam maskaspa salvaqmi hamurqa, kikinmi nirqa chaynata. Kikinmi chaynata nirqa. Imamanmi hamurqa Cristonchik? Huchasapa runakunata salvaqmi. Huchasapa runakunata salvaqmi pay hamurqa. Ima sumaqmi. Chaymi Mateo 7, Tayta Dios consejawanchik kaynata. Ñuqanchikmi purichkanchik kay mundopi. Wakinkunam purichkan, aleluya, munasqanman hina. Pero mana munasqanchikman hinachu ñuqanchikqa purisunchik, ñañaykuna. Kaypim nin kaynata. Aleluya. Kaypim qawachiwasun Tayta Dios hatun ñanta y derecho kichki ñanta. Amén. Kichaykuychik. Aleluya. Mateo capítulo 7, verso 13. Kichki punkutayá yaykuychik. Amén. Imataq kichki punku? Camino angosto. Huk ñan, amén, kichki. Huk ñan yaqa uchukchalla ñan. Amén. Sasa ñan. Aleluya. Pero Tayta Dioswanqa chay ñanta atisunmi, ñañaykuna. Kichki ñanninta qamkuna yaykuychik nin. Maymanmi yaykuchkanchik? Allin kawsayman, wiñay kawsayman. Chaytan qam yachanayki, wiñay kawsay. Yachankichu qam wañuruspayki ima vidayki kasqanta? Ama engañachikuychu. Wakinkunam nin wañukuspanchikqa manañam kanqañachu, amén, kawsay. Chayllapim tukun, chayllapim usyan. Chaytam Satanás rimachkan, pero manam chaynachu. Tayta Diosmi willakamun wiñay kawsaymanta. Aleluya. Llapallan runakunam wiñay kawsayniyuq, pero huk wakin hanaq pachapi, wakin infiernopi. Manam kayllapichu qam animal hina qam usyarunki, tukurunki. Almaykiqa, espirituyki kawsanqam, hinaspan juicioman yaykunki. Cristiano kaspaykiqa Tayta Dios salvawasun, manañam pinqaypi hatarisunchu. Ñuqanchik hatarisun, aleluya, musuq kawsaypi, chuya vidapi. Señorninchik Jesucristom yawarninwan limpiaykuwanchik. Aleluya, chuya vidapi kawsachiwananchikpaq. Chaymi manaña huchapakunanchikchu. Chaymi ñuqanchik kuyayta yachasun. Runamasinchikkuna llakipayaytam yachananchik, ñañaykuna. Amén, llakipayayta. Mana facillachu wakinkuna enemigunta manam kuyayta munanchu. Chaymi kichki ñan. Amén, achkallaña kachkan piñachiwanchik, rabiachiwanchik wakinkuna, pero chaykunatam ñuqanchik kuyananchik, mañakunanchik chaykunapaq. Tayta Dios llakipayananpaq, hinaspa salvananpaq. Hatun punkuwan hatun ñanqa chinkaymanmi apakun. Yachachkankichu? Hatun ñan, facilchalla ñan, chinkaymanmi apakun. Chay hatun ñanpim huchapakuchkanku. Chay hatun ñanpim millay imatapas ruwachkanku. Mana Tayta Diospa manchakuynin kanchu. Munasqanta, chaypim paykuna traguta tomachkanku, warminta engañachkanku, wawakunapas millayta ruwachkanku, tayta mamapas manaña kanñachu responsabilidad wawankunapaq. Aleluya, hinaspa munasqanta paykunapas ruwan, wawakunapas kachkan sapallanku, mana pipas paykunata atiendinchu, cuidanchu. Chay paykunapas kachkan imaynapas paykuna, imaynapas purichkanku. Aleluya. Chaymi hatun ñan. Munasqankuta ruwachkanku. Chaynintaqa achkallañam richkanku. Kay kichki ñanta richkanku valientekuna. Asllam richkanku kay kichki ñanta. Pero hatun ñantaqa achkallaña. Achkallañam richkanku. Achkallaña qullqita maskaspa. Qullqita, qullqita, hatun kayta, wasita, carruta maskachkanku, maskachkanku. Aleluya. Cristota maskay. Cristota tariruy. Salvacionniykita tariruy. Chaymantam hamunqa imapas. Ninmi Tayta Dios, maskay primero. Primeromantaqa aswan maskay, ñuqata maskaway, presenciayta, salvakuy, huchaykimanta wanakuy, allin kawsay, chaymantam hamunqa hatun saminchay, hatun saminchay. Tayta Dios prometikuspaqa ñañaykuna quwanchikmi. Ale cumplikunmi. Aleluya. Kay palabraqa sunquykiman chayaspam obrata ruwanan ñañaykuna. Payllapim salvación, payllapim yanapakuypas, payllapim wiñay kawsay, payllapim allin kawsakuy. Chaynachu manachu? Yupaychay Tayta Diosta, yupaychay. Aleluya. Kawsayman apakuq ñanwan punkuman ichaqa kichkilla, hatun kawsayman hanaq pachaman kichkilla yaqa sasa. Amin kichkilla ninmi, hinaspapas sasa purinam. Chay ñannintaqa asllam yaykunku, asllam richkanku. May ñanpitaq qam kachkanki? Hatun ñanpi icha kayna sasa kay ñan. Aleluya. Amén. Kay ñanqa kichki ñan. Amén. Sasa purina. Kichkilla. Amén. Manam llapanchu yaykumunku. Manam llapanchu yaykuyta atinku. Manam llapanchu. Pikuna yaykunku? Tayta Dios kuyaqkuna, hucha chiqniqkuna, millay vidapi mana munaq kawsay mana munaqkuna. Wakinkuna millaypi kawsayta munan. Tayta Diosta qipanchakuspa huchapakuyta munan, chiqnikunku. Ni Tayta Diostapas allinta kuyankuchu. Paykuna richkan munasqanpi. Cristiano kaspaykiqa, Tayta Diosta kuyaspaqa, kawsanayki Tayta Diospa nisqanman hina. Fiel, fielmi kanayki. Batallanayki ñañallay turallay Tayta Dios agradakunanpaq qamta. Batallanayki wiñay kawsayniyuq kanaykipaq. Aleluya. Sichu qam kayman chayraq hamuchkanki, amén. Gloria a Jesucristo, amén. Doctrinapi. Haykataq doctrinapi kachkankichik, makichaykita uqariykuychik, amén. Gloria a Dios, doctrinapi kaqkuna, amén. Aleluya, kaytam yachanayki. Kichki ñanman yaykuykunki, kichki ñanman. Pero chayqa valiente kanki. Aleluya. Runakunaqa, amén, kay hatun hatun ñanpi purichkanku, munasqanman hina. Pero qamñataq yaykuykamunki. Valiente kaspayki, kay palabrawan iñikuspayki, Tayta Diosta kuyaspayki, runakuna qamta piñakuchkan, qampa contraykipi wawaykikuna hatarin. Wawayki hatarin contraykipi. Hatarin amigoykikuna, comadreyki, compadreyki contraykipi. Pero qamqa ninki, Taytay, qamtam kuyayki, qamtam qatikusaq. Imatapas rimachunku, imaynapas kachun, qamtam qatisqayki, qamtam qatisqayki. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Chaynachu purichkankichik? Chaynachu purichkankichik, ñañaykuna? Tayta Diosman kachun gloria, alabanza. Aleluya. Amén. Chaymi ñuqanchik, aleluya, o qamkuna, doctrinapi kaqkuna, huchaykichikmanta wanarukuspaqa, aleluya, yachanayki, manañam salvasunkichu religión, manañam confiesakunaykichu. Amén. Aleluya, sacerdotekunaman, nitaqmi confiakunaykichu qaripi ni warmipi, confiakunayki Cristopi. Hapipakunayki Cristopi. Qellqanta uyarinayki, qellqanta qawanayki Cristo rimasqanta. Hinaspam pay qayawanchik kichki ñanpi ñuqanchik kasqanchikta. Gloria kachun Taytanchikman. Kichki ñanpi kachkanchik. Gloria al Señor, aleluya. Haykam alabankichik Tayta Diosta. Alabay, alabay Tayta Diosta. Gloria a Jesús. Ima allinmi kay salvacionta tarikunchik, ñañaykuna. Aleluya. Chaymi Tayta Dios, ñuqanchik chiqapuni Tayta Diosta chaskiykuspa, ñuqanchik religionkunata saqinchik, huchakunata saqinchik, Tayta Dios churaykuwanchik angelta ladunchikman. Ama urmananchikpaq. Chaymi mana urmankichu ham. Chaymi mana qhipa vidaykipi hinañachu purinki, sino kunanqa kachkanki musuq kawsaypi. Hamun tentacionkuna mana kasunkichu. Mañakunki Tayta Diosta. Gloria a Dios. Mañakunki Tayta Diosta. Kuyanki Tayta Diosta. Yupaychanki Tayta Diosta. Yupaychay Tayta Diosta. Ham sunquykipim pay, laduykipim pay. Hatun obratam pay ruwanja. Hamtapas uqarisunki. Obranpaq, glorianpaq, runamasiykiman willakunaykipaqpas. Gloria a Jesús. Amén. Aleluya. Mateo capítulo 7. Ña chayta qawarunchikña. Kan iskay ñan. Kichki ñan, hukninñataq, aleluya, hukninñataq, ima ñanmi? Ancho. Kichki, kayna, angustulla. Ancho. Kayman, wakman, urayman, wichay, imatapas ruwanki. Pero kayqa derechuchalla rinayki. Kichkiman kayna. Chaymi, chay prueba, amén. Tayta Dios, chiqapunichu kuyawan kay wawallay. Entonces chay kichkipi, amén. Pero suma sumaq ñan kay kichki ñanqa. Tayta Diospa presencian suma sumaq. Hatun victoria kay vidanchikpi. Aleluya. Ñuqanchikqa mana, amén, mundotaqa munanchikñachu. Munanchik kay kichki ñanta. Munanchik anaq pachaman chayayta. Munanchik wiña wiñaypaq Tayta Dioswan kawsayta. Munankichikchu chayta, ñañallay. Amén. Aleluya. Kaypi nin Tito, capítulo 2, verso 11, 12. Nin kaynata, Diosmi kuyakuyninta qawachiwarqanchik. Maypim Diosninchik kuyakuyninta qawachiwanchik? Cristonchikta quykuwaspanchik salvakunanchikpaq. Llapallan runakuna salvasqa kanankupaq. Chaywanmi Tayta Dios qawachiwanchik kuyakuyninta. Cristonchikta quykuwanchik salvawananchikpaq. Diospa kuyakuyninmi yachachiwanchik mana allinkunata saqispa hinaspa aychapa munayninta saqispa, chaynapi allin yuyaynin yuyaymanaywan, allin ruwaywan hinaspa Diospa munasqanman hinaña kay pachapi kawsakunanchikpaq. Diospa munasqanman hinaña. Diospa munasqanman hinaña. Imatataq munan Dios? Amaña huchapakunaykita. Imatataq munan Dios? Amaña llulla kanaykita. Amaña iskay yuya kanaykita. Amaña, aleluya, taytacha mamachaman rinaykita. Amaña qunqurinaykita, amaña velakunata apanaykita. Tayta Dios munan payta kuyanaykita. Tayta Dios munan payma yupaychanaykita. Gloria al Señor, aleluya. Chaypim pay qawachiwanchik ñuqanchikta. Pay kuyawasqanchikta. Si Tayta Diosninchik, aleluya, qawachiwanchik ancha kuyakuynin kasqanta, entonces Tayta Dios munan paypa makinpi kawsakunanchikta, huchanchikta saqispa, bautizakuyta munaspa, paypa llaqtan kananpaq, kananchikpaq, kanaykichikpaq, manaraq miembrokuna, amén. Kaypi achkaña miembrokuna kachkan, wakinkunam, aleluya, kaypi kachkan, gloria al Señor, doctrinapi. Bautizakunanpaqña. Anim nispa, chaykunam, gloria al Señor, bautizakun hinaspa kusisqa kanja. Sichu ham yakuman aparunki ham manaraq, manaraq ni yachankichu pi Cristo kasqanta. Pim Cristo. Maymantam hamun Cristo. Imamanmi hamurqa. Cristonchik hamurqa almanchik qispichinanpaq. Salvación tarikunanchikpaq. Wiñay kawsayman yaykunanchikpaq. Hinaspapas pay sapallanmi salvakuq. Manam kanchu pipas. Chayta entenderunkichu? Haykam entenderunkichik? Makiykichikta uqarichik entiendeqkuna. Aleluya. Aleluya. Cristollapi niwaqchikchu qamkunap Cristollapim salvación. Manam pipas kanchu. Cristollapim, Cristollapim. Chaymi pay chaskiykuptinchikqa, aleluya, allin kawsayman apawasun. Manam quedarusunchu kaynallachu. quedarunki. Yachaymi hamusunki vidaykiman. Tayta Dios uqarisunki. Vidaykiwan tratanqa. Sichu mana qam kasukunkichu, Tayta Dios entiendechisunki. Tayta Dios hasta castigo hamunqa, huchasapa kasqaykirayku, rebelde kasqaykirayku, castigo hamunqa, unquypas hamurusunkiman, hamurusunkiman ima problemapas, chay hayanaykipaq Taytay pampachaykuway, kay mana kasukusqaymi kaykunaman apamuwan, apawan ñuqaman. Taytay, chayna qam willakuptiyki, Tayta Dios uqarisunki. Tayta Dios uqarisunki. Yachachisunki runa masiyki kuyaytapas. Yachachisunki ñañallay turallay imaynam kay kichki ñan Cristowan allin kawsay. Hatun milagro ñañaykuna. Hatun milagro, haykam amén ninkichik. Alabay. Alabay, alabay. Gloria kachun Dios ninchikman. Imanintaq Primera de Pedro capítulo 1 verso 8 9. Aleluya. Ninmi Jesucristoqa manam mana rikuchkaspapas, aleluya, Jesucristotaqa, a ver, ñuqanchik cristianokuna, Jesucristotaqa mana rikuchkaspapas kuyanchikmi. Chaynachu? Mana rikunchikchu Cristonchikta, pero kuyanchik. Pero kay apostolkuna, Juan, Pedro, Felipe, llapallan apostolkunaqa rikurqa, ñawinwan, paywan purirqa. Paykunaqa razonwanchik kuyarqa, pero ñuqanchikqa valenchik mastaraq, sabes imanasqa? Mana rikuchkaspa kuyanchik. Mana rikuchkaspa. Aleluya. Payqa espíritu. Ñuqanchikwan kachkan, kaypi kachkan. Alabay Diosniykita, Diosninchikta. Kaypim pay kachkan. Mana rikunchikchu, pero yachanchik pay kaypi kasqanta. Chaymi ninanchik, aleluya, taytay, kuyaykin, gloria kachun qanman. Mana rikuchkaspapas ñuqanchikqa kuyanchik payta. Creenchiktaqmi mana rikuspapas iñikunchik. Iñiku, haykam iñikunkichik Cristopi? Haykam yachankichik Cristollapi salvación kasqanta? Pay sapallanpim salvación, ñañallay, turallay. Kanchu huk, mana purim kanchu. Mana maskawaqchu imatapas. Almaykita salvayta munanki, manam kanchu. Manpipa nisunkimanchu, ñuqam salvasqayki, nispa. Aunque chay religión nisqayki, qamkunaman nisqaykichik, ninku, kayllam religión, sapallanmi kay religión apostólica pay romana, chay ninku paykuna. Kaypim salvakunki. Imaynata salvakusa? Qullqita quspayki, vacaykita rantikuspayki, chakraykita, herenciaykikunata saqi salvakunaykipaq, wawaykikunam misachisunki. Sutiykitam rimasaq, huk, huk, huk killapi, huk killapi, huk killapi, chaypam, chaymi purgatoriomanta lluqsinki, nin chay llullakuna. Pero Bibliaqa manam, manam chayta ninchu. Bibliaqa nin manam kanchu purgatorio. Salvacionqa kawsakuchkaspallaraq, kawsakuchkaspanchik, Cristota chaskinanchik, paypi hapipakunanchik, payta hatikunanchik. Aleluya. Payta yupaychananchik. Aleluya. Manam, mana rikuspanchikpas iñinchik, mana rikuspapas kuyanchik. Chaytam kusikun Tayta Dios. Puñuqkunaqa manam kuyanchu Tayta Diosta. Haykam puñuchkankichik? Rikchariy, alabay Tayta Diosninchikta, yupaychay Tayta Diosta, yupaychay. Llumpaytam kusikunkichik, chaymantaqa mana imayna rimariytapas atichwanchu. Amén. Ima sumaqmi iñisqanchikraykullam almaykichikqa salvacionnintapas chaskinkichik. Amén. Payta hatunchaspam llumpa llumpayta kusikusunchik. Alabaspanchik. Amén. Chaymantaqa mana imayna rimaytapas atichwanchu, mana paywanqa mana atichwanchu. Pero iñispanchikmi ichaqa almanchikta salvasun. Salvacionta chaskikusun. Gloria kachun Taytanchikman. Amén. Romanos capítulo 3, 9, 12. Imaninmi salvacionmanta, Cristonchikmanta, apóstol Pablo. Chaynaqa judío, judío kanchu wakin runakunawan aswan allin kanchik. Payqa nin, judío kaspachu allin kasun nin. Mana punim. Wakinkuna nirqaku, judiom kanchik, salvacionniyuqmi kanchik. Ñuqanchikmi hamurqa Cristo llaqtanchikpi. Ñuqanchikmi kanchik Abrahampa wawan, Isaacpa wawan, patriarcakunapa wawan. Salvakusunmi, nirqa paykuna. Pero Cristota chiqnikurqaku, Cristota mana chaskiyta munarqakuchu. Chaymi apóstol Pablo nin, manan chaynachu kanqa. Judío kasqaykirayku manam salvakunkichu. Gloria a Dios, salvakunkiqa Cristo chaskikuspayki, Cristota chaskikuspayki. Haykam uyarichkankichik? Alabay Tayta Diosta. Cristota chaskikuspanchikmi, aleluya, salvakusun. Chaymi kay salvación hamun nirqa judiokunapaq, mana judiokunapaq. Gloria a Jesús. Wakinkunam huchapi kachkanku, watasqa. Manam paykuna atinchu allin ruwayta. Saqra watarun, saqra watarun, saqra umanta lliw watarun, ama entiendenanpaq. Pero Cristonchikmi paskan chaykunata, libre kananchikpaq. Paymi libre, paywanmi libre kanchik. Chaynam Cristo qamtapas paskanqa millay saqra watasqanta libre kanaykipaq, Tayta Dios yupaychanaykipaq, wiñay kawsayniyuq kanaykipaq. Kay tiempokunapim, aleluya, pandemia ukupi achkallaña wañuchkanku. Achkallaña wañuchkanku. Pero qam kawsachkanki. Qam kawsak, ñuqa kawsakuchkani. Imaynataq mana Tayta Diosta graciasta qusunchu? Wakinkunam mana hospitalpi mana kanchu oxígeno. Kachkanku ña wañuy patapi ñakariykuchkanku. Qamri chaypi kachkanki. Alabay Tayta Diosta. Yupaychay Tayta Diosta. Yupaychay, yupaychay. Graciasta huy. Wakinkuna mana vida kanchu ni mikunanpaq. Qamkunan mikurqanki. Wakinkuna mana kanchu huk chakin, qam chakiyuq kachkanki. Wakinkuna kachkan tragopi watasqa, saqrapa makinpi, qam kachkanki libre, Tayta Diospa wasinpi. Alabay Tayta Diosta, yupaychay Tayta Diosta. Cristom chay obrata ruwarun, ñuqapaq qampaq, chaymi ñuqanchik sapa punchaw, aleluya, ninanchik Taytay, qanman kachun gloria, alabanza. Kay kawsay quwasqaykimanta, kay wiñay kawsay quwasqaykimanta, yachay quwasqaykimanta, almay salvasqaykimanta, paymi salvaruwanchik almanchikta. Alabay Diosninchikta. Aleluya. Chaymi verso 10 nin, Chuya Qillqapim kaynata nin, manam hukllapas allin ruwaqa kanchu. Manam kanchu mundopi. Manam kanchu. Pitam necesitan paykuna? Cristota necesitan. Imanasqataq kay runakuna mana allinta ruwanchu? Manam kanchu yuyaynin. Paykunam nin, allin kasqanta, allinchu chay. Mana allin kasqanta allinmi. Paykunapaq divorcio allin. Paykunapaq cerveza allin. Paykunapaq comunismo. Amén. Comunismo, socialismo, marxismo. Yachanchu ima chay kasqanta? Chaykunaqa manam Cristopi iñinkuchu, Tayta Diospi iñinkuchu. Mana. Chaymantapas graciasta qunanchik. Tayta Dios salvaykuwanchik. Imaraq vidanchik kanman chay chay runakunapa ukunpi kawsaspa. Imaynaraq chay runakuna kawsan, imayna llakipiraq kawsanku. Pero saqram nin paykunata, allinmi kay, allinmi kay. Paykuna iñirun chayta, pero mana Cristopi iñikuyta munanchu. Pero qam iñikunki, alabay Tayta Diosta. Taytallay, qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza, aleluya. Gloria a Jesús. Manam pipas, aleluya, yachachikuqqa kanchu. Amén. Aleluya. Ni allin ruwaq. Amén. Yachachikuqpas manam kanchu. Mundukunam hatun conocimiento kan paykunapa. Yachanku ingeniería, yachanku, amén, ciencia, imakunatapas. Pero allin kawsaytaqa manam yachankuchu. Pero qam yachanki allin kawsaymanta. Ima allinmi chaymi valen masta. Hanaq pachamanqa manam yaykusunchu qullqi qullqita pagaykusun Tayta Diosman, manam kanchu. Tayta kay salvacionqa llumpa llumpay precio, manam kanchu kay pachapi huk runa pagaykusaq qam salvakunaypaq. Chaymi mana misachikuypas kanchu, valenchu. Qullqi salvanchu, ni runa salvanchu, Cristollan salvan. Cristollan salvan. Alabay Tayta Diosta. Kusikuy Tayta Diospa qayllanpi. Salvom kanchik ñuqanchik. Ni yachayniyuqkunapas manam kanchu, manataqmi pipas Diostaqa maskaytapas munankuchu. Chaynachu manachu? Hayka runatam riqsinkichik, mana munankuchu maskayta. Mana, mana, ñuqa munanichu. Ari ñuqa iñikunim Diospi ninku wakinkuna. Pero simillanwan sunqunqa kachkan qullqipi, sunqunqa kachkan huk warmipi, sunqun kachkan millay kawsaypi. Chaymanta wanakunayki, chaymanta wanakunayki. Llapallankum pantay ñanta yaykunku chay ukuman, pasakunku pantay ñanta, chay hatun ñanman, anchu ñan, imam chay ñan? Hatun ñan, aw? Anchu ñan, hatun ñan, chay ñan, mundukuna puriqman, chayman yaykunku. Llapallanku mana allinpi wichiykunku, wichiykunku facilchalla. Amén, wichiykunku. Mana valorakunchu vidantapas, wichiykunku, wichiykunku. Ay, imataq pasawanqa? Huchapakusaqya, tomakusaqya, huk warmiwan ripusaq, huk qhariwan, mamay, taytay, iman hukun, imatapas ruwasaq, wichiykunku, wichiykunku. Munasqanta ruwaspa, mana Cristota chaskiyta munaspa, pero chaskiy Cristota. Cristowanña kawsay, allin kawsaymanmi chayanki, ñañallay, turallay. Aleluya, sayariykuy, sayariykuy naspayki niy, taytay, pampachaykuway, yachachiway, entiendechiway, amañam ñuqa confiakusaqchu kikiypi ni runa masiypi, qampim confiakusaq, taytay, qampim confiakusaq, qanmi salvawanki, qanmi papallay. Aleluya, gracias, taytay. Aleluya, aleluya, taytay. Kay wawaykikunata uqariy. Kay wawaykikunata uqariy, papallay. Qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Aleluya, aleluya. Mañakuy chaypi, wanakuy chaypi. Tayta Diosmi nin, manam kanchu allin ruwaqkuna, mana munankuchu allin ruwayta. Oh, rabaya kiase. Tayta Dios kuyasunki. Tayta Diosmi hayasunki. Aleluya, gracias taytay. Gracias papallay, aleluya. Gracias Cristo. Yanapaway, musuq kawsayta huway papallay. Aleluya. Kay kichki sumaq ñanman apamuway. Ñuqam kayta munani makiykipi. Aleluya. Runakunapaq sasa, pero manam qampaqqa imapas sasa kanchu. Makiykimanmi churakuni, taytay. Wischuy llapa supay, llapa mana allinta. Wischuy papay, salvay Diosllay kunan tarde, kunan tuta, salvay kunan puni. Almakunata, salvay, salvay. Wiñay kawsayman apay. Aleluya, huchanta taytay chuyayachi yawarniykiwan. Chuyayachi, chuyachiwayku, taytay, qampi hapipakunaykupaq. Qamllapim allin kawsay, musuq kawsay. Qamllapim taytay, pampachaway. Chaypi huchaykita, willakuy huchaykita. Tayta Dios salvasunaykipaq. Tayta Dios salvasunaykipaq. Aleluya. Gracias, taytay, gracias. Amina kaspayki yanapaykuway. Amina kaspayki yachaykachiway mastaraq. Ñuqa munani miembro de la iglesia kayta, bautizakuyta munani. Taytay qamllapim hapipakusaq. Qamllamanmi taytay ñuqa makiykimanmi churakusaq. Taytay pampachaway niy, pampachaway, musuqyachiway, musuqyachiway. Wischuy llapa supay llapa mana allinta. Chuya Espíritu hamuy vidayman, Santo Espíritu hamuy vidayman. Oh Jesús, yupaychay, yupaychay, Tayta Diosta yupaychay. Aleluya. Chuya Espíritu, hamuy kay vidayman. Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman. Chuya Espíritu, hamuy kay vidayman. Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman. Llaqta masiman, qillqayki apanaypaq. Aylluykunaman, qillqayki apanaypaq. Llaqta masiman, qillqayki apanaypaq. Aylluykunaman qillqayki apanaypaq Chuya Espíritu hamuy kay vidayman Chuya Espíritu hamuy kay sunquyman Chuya Espíritu hamuy kay vidayman Chuya Espíritu hamuy kay sunquyman llaqta masiman qillqayki apanaypaq aylluykunaman qillqayki apanaypaq. Gracias, Taytay. Aleluya, hamuy vidayman, Taytay ni, hamuy vidayman ni. Tukuy sunquykiwan hayakuy kawsaq Diosta. Hayakuy chaypim kachkan Tayta Dios. Hayakuy pay hamunqa. Payqa salvasunki, paymi qusunki Chuya Espirituta. Paymi ñawpaqman apasunki. Gracias, Taytallay. Gracias. Aleluya, aleluya. Gracias tan qunchik ñañaykuna. Gloria al Señor. Kaymantapas amén. Napaykamuwanchik Julio Luján Orozco, Tayta Dios aminchasunki, hermano Julio, Ayacucho llaqtamanta. Amén, Tayta Dios aminchachun. Elizabeth Gutiérrez, Dina Morales, San Juan del Lurigancho, Tayta Dios aminchasunki. Regina Astupillo, Linda Gallegos, Fanny Juárez, Maribel Olivares, Sofía Sinsaya, Tayta Dios aminchasunki, hermana Sofía. Amén. Kaytan compartinayki llapallan Cusco llaqtaman. Néstor Apumayta, Tayta Dios aminchasunki, hermano Néstor. Hampas comparti, Narciso Valderrama, Cusco manta, amén, hermananchik Cirila, haykam hamkuna yuyachkankichik ñañanchik Cirilata, amén. Pay saluduta apachimuwanchik, Tayta Dios aminchachun. Amén, hermano Néstor. Oh, Narciso Valderrama, César Fernández, Alicia Astopillo, amén. Aleluya. Kusikunchikmi ñañanchikunawan, turinchikunawan, amén. Haykam kusikunchik. Mañaykukusun paykunapaq. Taytay, aleluya, paykunapaq mañakuykiku. Aleluya, hermana ñañay Sofía, ayllunkuna, cada unuta taytallay. Aleluya, saludukunata apachimu hatikunku kay allin willakuyta. Qillqaykita taytay runakuna. Aleluya, yachananpaq kay Perú llaqta yachananpaq, llapallan suyu yachananpaq, qamllapim salvación, qamllam kuyanki runakunata, qamllam taytallay. Aleluya, salvanki kay Perú llaqtata. Mañakuykim papallay kay Perú llaqtapaq. Taytay munasqaykita ruway. Wischuy llapa supay llapa mana allinta. Y rebey aquí ese Padre, makiykipim churaniku kay Perú llaqtata papallay. Aylluykuta runa simi rimaqta llapallanta Cusco lawpi, Ayacucho lawpi, Huancavelica, taytay Saminchay, taytay Apurímac, Arequipa, Puno, Perú llaqta llapan Bolivia, Chile, Argentina, mayman chayasqaykuta papallay, salvay runa simi rimaqkunata. Gracias taytay, gracias papallay. Amén y amén. Tayta Diospa llaqtanmi nin. Amén. Haykam despedikunchik, amén. Tayta Dios aminchasunkichik, ñañallaykuna, turallaykuna. Un abrazo llapaykichikpaq. Amén. Kuyaykichikmi. Gracias tan ni Tayta Diosman qamkunamanta. Aleluya, oracionniykichikmanta. Ñuqaykupas orakuchkaniku llaqtakunapaq. Chaynachu manachu ñañaykuna. Amén. Haykam amén ninkichik. Amén y amén. Alabaychik Tayta Dios.